Bonjour et bienvenue sur cette vidéo technique Zip. Cette vidéo vous explique comment installer un fond de jante tubeless sur une roue Zip 101 Explore. Pour en savoir plus et obtenir une liste des outils et accessoires nécessaires, regardez la description de la vidéo ci-dessous ou consultez le site zip.com/service. Avant de commencer, vérifiez que la roue est propre. Si nécessaire, nettoyez-la avec de l'eau et du savon doux pour éviter de contaminer les surfaces assurant l'étanchéité. Ensuite, nettoyez le fond de la jante et les surfaces en contact avec le talon du pneu à l'aide d'alcool isopropylique et d'un chiffon propre et non pelucheux. Au moment d'installer la bande anti-crevaison, vérifiez que le côté rugueux de la surface soudée est tourné contre la jante et que le côté lisse est tourné vers l'extérieur. Les roues et jantes Zip dotées de la technologie moto se démarquent par leur profil à simple paroi. Pour cette raison, les rayons et écrous de rayons dépassent nettement dans la gorge de la jante roue. Avant d'appliquer le fond de jante tubeless, il est nécessaire d'installer une bande anti-crevaison pour recouvrir les têtes des écrous de rayons. De cette manière, les écrous de rayons ne risqueront pas de percer le fond de jante tubeless et de créer une fuite. Alignez le trou de la valve de la bande anti-crevaison avec l'œillet en caoutchouc au niveau du trou de la valve dans la jante. Vous pouvez insérer la valve ou un tournevis dans le trou de la valve pour maintenir la bande anti-crevaison en place pendant son installation. Installez la bande anti-crevaison sur la jante en la centrant parfaitement dans la gorge de la jante. Tous les écrous et leurs rayons sont ainsi recouverts, mais le trou de la valve reste intégralement visible. Un démonte-pneu en plastique peut être utilisé pour permettre de tirer la bande anti-crevaison sur la jante. Installez la roue sur un pied de dévoilage. Commencez par le côté de la jante situé à l'opposé du trou de la valve et appliquez un petit morceau de fond de jante tubeless sur la jante en l'appuyant fermement contre la jante. Lissez l'extrémité coupée du fond de jante pour qu'elle affleure avec la jante. Appliquez une certaine tension sur le fond de jante tout en faisant tourner la roue dans le sens qui permet de maintenir la tension jusqu'à ce qu'il y ait 2 couches complètes de fond de jante sur la jante. Vérifiez qu'il n'y a pas de plis et que le fond de jante est parfaitement centré sur la jante. Il est important d'avoir un fond de jante parfaitement centré pour éviter les fuites. Pour appuyer le fond de jante sur la jante, n'utilisez pas d'outils rigides comme un démonte-pneu. Cela pourrait endommager le fond de jante et entraîner une fuite. Coupez le fond de jante de sorte qu'il recouvre son extrémité de départ sur environ 15 cm. Lissez l'extrémité coupée du fond de jante pour qu'elle affleure avec la jante. À l'aide d'une pointe, percez un petit trou à travers les 2 couches de fond de jante au niveau du trou de la valve. Vous pouvez utiliser une lampe torche pour localiser plus facilement le trou de la valve. N'utilisez pas de ciseaux ou de couteau pour percer le trou destiné à la valve. Les coupures peuvent créer des zones de contrainte dans le fond de jante, qui pourraient se déchirer et entraîner des fuites. Insérez la valve à travers le petit trou percé dans le fond de jante tubeless et enfoncez-la jusqu'à ce qu'elle affleure avec le fond de jante. Installez le joint de l'écrou de maintien sur la valve et faites-le descendre contre la jante. Vissez à la main l'écrou de maintien sur la valve jusqu'à ce qu'il soit serré. Ne serrez pas l'écrou avec un outil, mais à la main uniquement. Un écrou trop serré peut engendrer une micro-fuite et serait difficile à retirer. Avant d'installer le pneu, appliquez de l'eau savonneuse sur le fond du pneu et sur les talons du pneu pour faciliter l'installation et améliorer l'étanchéité. Le pneu doit être installé sur la jante conformément aux instructions du fabricant du pneu. Si vous utilisez un démonte-pneu pour installer le pneu, veillez à ne pas endommager le fond de jante tubeless ou les talons tubeless du pneu, car cela provoquerait une fuite. Après avoir installé le pneu et le produit d'étanchéité et gonflé le pneu, maintenez la roue à l'horizontale et secouez énergiquement la roue vers le haut et vers le bas pour répartir le produit d'étanchéité dans l'interface entre les flancs de la jante et le talon du pneu. Tournez la roue de 90 degrés et secouez-la de nouveau. Recommencez cette procédure jusqu'à ce que vous ayez travaillé tout le tour de la roue. Retournez la roue sur son autre face et secouez-la de nouveau en la tournant de temps en temps pour travailler tout le tour de la roue. Le fait de rouler pendant 5 à 10 minutes peut également être utile pour étanchéifier parfaitement le pneu. L'installation du fond de jante tubeless sur les roues Zip 101 Explore est maintenant terminée. Si vous souhaitez regarder d'autres vidéos techniques, consultez le site zip.com/service.